nüüd siis jätkame laste teemalt edasi natuke kaugemale ja palun Triin Siineri. Tere päevast! Ja minu nimi on Triin Siiner, tõepoolest. Et ma tutvustan ennast ka, kuigi mida vanemaks ma saan, seda keerulisem see kuidagi on. Öelda lühidalt, kes ma olen ja mida ma teen. Et ma olen töötanud muuseumis märkamatult juba 20 aastat peaaegu. Mulle endale kõige suurem üllatus. Et kuidas ma küll olen püsima jäänud muuseumis, ikka veel. Ja tegelikult ongi minu sellise professionaalse arengu elukäigu juures olnud ka mitu korda see koht, kus mulle tundub, et muuseum on ennast ammendanud, need piirid on käes, et see keskkond ei võimalda seda, mida ma võib-olla tahaksin koolitajana. Ja iga kord nagu ikka elus piisab tavaliselt sellest, et sa muudad oma vaatenurka. Mitte muuseum ise ennast ei pea ennast muutma, vaid mina oma vaatenurka. Ja kuidagi jälle leiad sa mingisuguse uue küsimuse või ülesande, millele on huvitav vastust otsida oma töökäigus. Aga tõesti muuseumi kõrvalt olen ma ka ikka juba pikalt tegutsenud muudes valdkondades. Olen õppinud gruppiteraapiat, nii et teen ka pidevalt siis enesearengugruppe, siis sellistele gümnaasiuminoortele ja täiskasvanutele, siis psühhodraama meetodi. Olen lõpetanud Tallinna Ülikoolis andragoogika eriala, nii et ka koolitaja töötan väljapool muuseumit, õppejõutööd Tallinna Ülikoolis ja olen ka õpetaja tavalises koolis. See on ka väga huvitav või väga kuidagi oluline kogemus. Et minu mõelest on väga lihtne, kui sa koolis ei tööta, siis näha seda kooli ainult kõrvalt ja võib-olla ka ülemäära kriitiliselt. Eriti tulles siis sellest mitteformaalsest haridusmaailmast. Aga olla seal koolisüsteemi sees ja näha neid võimalusi ja piiranguid, mis tegelikult on, et see on väga oluline asi. Aga millest ma täna räägin? Ma tahaks eelkõige rääkida, kuigi minu teema oli siis konverentsi ettekannete hulgas pealkiri teisit pisut sõnastatud elust muuseumis ja muuseumist elus, siis tegelikult tahaks ma rääkida elust, muuseumist ja õppimisest. Ja loomulikult kõige selle keskmes on inimene. Et mulle endale väga meeldib sõna elukestev õppimine. Et ma üleüldse väldin sellist sõna nagu andragoogika või pedagoogika. Need on kuidagi sellised lahterdavad. Aga just nimelt elukestev õppimine. Ja miks mulle see sõna meeldib? Et ühelt poolt on selle termini keskmes see sama elu, sünnist kuni surmaani. Kõikide oma erinevate kogemuste, tähenduste, kõikide need erinevate rollidega, milles ma tegutsen. Ja see elukestev on väga oluline, sest et elu ei ole piiritu. Elu on väga kindel ajalõik, mis lõpeb varem või hiljem. Ehk siis surm on väga tähtis osa elust. Ja ma ei tea, võib-olla on seotud minu 41 eluaastaga, aga surm on minu jaoks kuidagi sellest elust arusaamise juures muutunud ainult tähtsamaks. Ja samamoodi ka õppimisest arusaamiselt. Et ei ole olemas piiramatut aega, piiramatut ressurssi. Mõnes mõttes ei ole olemas täiuslikkust. Facebookis keegi jagas ükskord väga geniaalset lauset, et keegi ei ela meist nii kaua, et ta võiks targaks saada. Et see mingisugune pooleli jäämine on paratamatus, see on see inimlikkus, mis on elukestva õppimise olemuses. Ma pean kuidagi ikka jälle uuesti ümber vaatama, midagi uuesti alustama. Ja ma ei saa täiuslikuks, ma jään inimeseks, kellel on see piiratud aeg. Nii et kui ma ise olen oma enesearengule mõelnud professionaalses mõttes, siis ma ei taha olla parim. Et kui ma midagi teen, siis minu jaoks on nagu oluline see, et ma olen siin ja praegu. Tähtis on mingisugune kontakt, mis tekib või ei teki inimeste vahel, inimese vahel. Aga mul ei ole vaja olla kõige parem, kõige ägedam, kõige targem, kõige professionaalsem. Et see on üks asi, mille mina kindlalt olen siis selle elukestva õppimise jooksul omandanud. Ja loomulikult, kui me räägime sellest samast õppimisest elukestvas perspektiivis, siis muidugi üks selline vaatenurk on kuidagi see, et on olemas kool, lapsepõlv
mis kuidagi nagu on omaette teema ja siis algab see täiskasvanu iga, mis tegelikult enamasti seda ei nähta, et see lõpeb surmaga, et see lõpeb kuidagi seal varem ära, võib-olla pensionieas või natuke peale seda. Et see on siis see elukestva õppimise ala, et tegelikult ei ole, see on sünnis surmani tõepoolest, et meil on tohutult palju eelarvamusi, uskumusi ja kõige rohkem on meil neid eelarvamusi, uskumusi iseenese suhtes, oma võimete suhtes. Nii et mina ise olen elukestva õppimise kõige tähtsam, nii-öelda siis objekt, subjekt ja teadmine. Aga natukene ühelt poolt, et selles mõttes mina ei ole... Ma ennast kindlasti ei identifitseeri teadlasena ja see, mida ma ka teiega jagan täna, ei pretendeeri mingile teaduslikule tõele. Loomulikult ma räägin teile mõnedest minu jaoks väga tähenduslikest autoritest, kes on siis elukestva õppimise teemat uurinud ja sellest kirjutanud ja on avanud mingi uue vaatenurga sellele teemale, aga ma olen eelkõige uuriv praktik. Ehk siis, et ma tegelen erinevatest siis elusfäärides, mu töö tekitab minus pidevaid küsimusi, millele ma otsin vastuseid. Ja kindlasti minu arutelu on täna pigem siis kaldub võib-olla sinna filosoofilisema vaatenurga poole. Eks siis see suur küsimus, mis on see mõte või mis on see suur eesmärk. Ma arvan, et praktikutena me kipume selle tihti ära kaotama. Et see on mingisugune üks asi, mis millel igapäevases tegevuses tegelikult ju väga ei mõtle. Et mis on minu tõeline eesmärk, kui ma olen õpetaja? Enamasti on vaja ainekava täita, hinded välja panna, programm lõpuni viia, muus ja muidugi püsti jätta, need on need praktilised või niisugused automaatsed asjad, aga kui see asi lõppend on, et kas ma mõtlen, et mida need inimesed üldse said siit? kas see, et ma siin töötan, on ühiskonnale üleüldse oluline või ma võiksin vabalt korraldada streigi, 3 kuud streigi in keegi ei pane ühiskonnas tähelegi, et muusime pedagoogi ei töötagi. et no see on tegelikult selline küsimus, mis eeldab minult enesekriitilist peegeldust minu tegevuse, minu nende väärtuste ja tegevuse aluste. Ja see tegelikult töötades inimestega peaks olema üks kindel komponent, et ma olen võimeline kriitiliselt oma tegevust peegeldama. Kas ma räägin väärtustest või minu väärtused on seotud minu käitumisega? Nii et igal juhul on minu tänane siis mõtted ülimalt subjektiivsed. ja ma tahan esitada ka mõned küsimused, kui see ettepanek tuli rääkida siin, siis oli minu esimene mure kohe sellest, et millest ma räägin, et kas kuidagi väga ei tahaks olla juba seal maal, et ma räägin enam või ühte sama juttu kogu aeg. Et kas mul on midagi uut ka öelda, mida ma ei ole siiamaani öelnud. Ja tunnistan, et tükka aega ma olin täitsa kimbatuses, et nagu ei olnud midagi. Kuni ma avastasin ühe suurepärase essee, ma ei tea, kes teist on lugenud esseed igavusest, ja kuidagi ma sain aru, kui oluline on aru saada. Me räägime muuseumis nii palju elamusest. Meil on mingi surve luua elamust, olla elamuslik. No tervel ühiskonnal, tervel kultuuritööstusel on. Aga me saame rääkida elamusest, kui me ei uuri sügavalt selle vastandpoolust, ehk siis igavust. Aga sinna jõuame mõne aja pärast. Aga elukestva õppimise juurde. Et laias laastus võib öelda, et ega... Elukestev õppimine on ju inimkonda saatnud tema algusest peale. Inimene on pidanud oma elujooksul ikka ju omandama uusi oskusi, uusi hoiakuid, rolle, mis iganes on olnud õppimine. Aga tegelikult teadustatult on elukestev õppimine ühiskonna väga oluline fenomen. Ikkagi võib öelda laias laastus viimased 20 aastat, mitte rohkem. Ja 2 niisugust suuremat perspektiivi, mis on elukestvas õppimises olnud ja mis see, üks ei välista teist. Lihtsalt nad on mõnes mõttes erinevate eesmärkidega. On siis olnud majanduslik vaade elukestvale õppimisele ja humanistlik vaade elukestvale õppimisele. Et majandusliku vaate keskmes on eelkõige inimene kui tööressurss, tööjõud, nii-öelda majanduslik ressurss ja panustades siis inimese arengusse, tema õppimisse, on võimalik parandada ühiskonna efektiivsust, majanduslikku edukust ja nii edasi. Et laias laastus selline retoorika on eelkõige siis poliitikas. Ja ka ühiskond eelkõige eraldab või need siis suured ressursid, mida me eraldame täiskasvanu õppimisse, on siis seotud just nimelt selle tööjõu efektiivsusega. No sinna selle majandusliku vaate juurde muidugi kuuluvad siis seda laadi ütlusele kui ümberõppe, täiendõppe, ehk siis õpetamine. Seal ei ole seda subjektsust väga palju. Et on olemas mingisugused uued oskused, mis tuleb inimestele edastada selleks, et nad tööprotsessid oleksid edukad.
ja selles mõttes inimene on natukene passiivsemas rollis. Ja tegelikult just nimelt 80. aastad, 90. on see majandusliku vaatenike kõrghetk, eriti lääne ühiskonnas, tohutult ühiskondliku ressurssi suunatakse just nimelt seda laadi täiskasvanu õppesse. Ja kuna tohutu hulk inimesi õpib, on kasvatusteadlastel hiilgav võimalus hakata uurima, mis siis tegelikult toimub selle õppimisprotsessi sees. Ja üks väga huvitav asi, mida uuritakse ja millega silmitsi ollakse, on õppimistakistused. Ehk siis kaitsemehanismid. On kulutatud suur raha, on edastatud palju teadmist, aga inimene nagu näiliselt ei ole õppinud või seda muutust ühiskonnas, mida oodati, ei ole tegelikult tulnud. Ja just need kaitsemehanismid on üks hästi huvitava põnev teema elukestvas õppimises. Ma ise olen tunnud, kui ma tahaksin minna doktorantuuri, siis need kaitsemehanismid on minu kindlasti asi. Me kohtame neid oma elus absoluutselt iga päev. Tuleb tarvitusele kas või digiretsept, roheline transportikaart või pangakaart, siis ei ole lihtne, et ma lihtsalt võtan selle kasutusele. Seal on midagi palju rohkem taga kui lihtsalt uus oskus. Seal on mingisugune arusaamine kõigepealt muidugi oma võimetest või siis sellest õppisuutlikusest, aga seal on ka minapilt või identiteet alati taga. Et õppimine ei ole ainult teadmiste, täiskasvanu puhul ainult siis teadmiste omandamine, et see on midagi palju suuremat ja laiemat. No näiteks on väga huvitav teema, mida on uuritud siis töötajate ümberõppe piirkondades, kus siis on mingi traditsiooniline tegevusvaldkond, ajanduslikel põhjustel see enam ei toimi, nad just kaevanduspiirkonnad, kus on põlgondade kaupa inimesed töötanud kaevandustes. Vanaisad, isad, pojad. Ja mingil põhjusel on siis lõppenud kaevandamine, inimesi tuleb kuidagi rakendada, korraltatakse ümberõppe ja sellel ei ole mitte mingit tulemust. Et inimesed pigem eelistavad olla töötud kaevurid, kui õppida ära mõne täiesti muu eriala. Et töö on alati seotud minu identiteediga, see tööroll. Et see on üks osa minust. Eriti kui see on traditsiooniline, mille ma olen omandanud oma isalt või vanaisalt. Selle töörolliga on seotud olnud minu eneseväärikus. Mis, kui ma kaotan töö, ma ei kaota mitte ainult töö, vaid ma kaotan palju suurem osa ise endast. Nii et just nimelt sellised tulemused ongi siis selgitanud aru saama sellest, et täiskasvanu õppimine ei ole mitte mingil juhul uute teadmiste andmine. Ja see kohanemine, mida täiskasvanu vajab, et siis muuta mitte ainult oma teadmist, vaid siis seda uskumuste, arvamuste, väärtuste, niisugust tervikkogumit, maailma vaadet laias laastus võib öelda, et see võtab palju rohkem aega. Ja just nimelt seda laadi teadmised ongi taas jälle, kuigi see humanistlik vaade inimese õppimisel on ju üsna ajalooline, siis tegelikult praegusel hetkel kasvatusteaduses võib öelda, et eelkõige see humanistlik vaade täiskasvanu õppimisele, mis on siis eelkõige iseneseks kasvamine. Ehk siis inimest ei saa õpetada, vaid inimene õpib. Inimene on oma elu keskmes, on mingisugused olukorrad, mis muudavad senise edasi toimetamise võimatuks ja inimene lihtsalt siis asub otsima uusi tähendusi. Ja teadmised on siis tõenäoliselt, võib nii öelda, üks esimene toominoklots, uus teadmine, mis käivitab palju suurema ja sügavama muutumistahele. Ja no, ütleme niimoodi, et minu enda kogemus sellest täiskasvanu õppimisest on väga seotud selle minu viimase ülikoolis õppimisega, ehk siis 4 aastat tagasi, kui ma... astusin Tallinna ülikooli, siis nii-öelda andragoogika erialale õppisin koos 2 aastat koos naistega, kelle vanus jäi siis 24 kuni 50 eluaastat. Ja ühelt poolt, siin on üks värvikas pilt, mis tõenäoliselt tõmbab teie tähelepanu, prantsuse kunstniku, no peaaegu 100 aastat tagasi tehtud pilt koolist aastal 2000. Aga väga mööda ei ole pannud ausalt öeldes. No, natukene tema ettekõrutus infotehnoloogiast on küll natukene puine, aga võiksime harijatena küsida endalt, et kas siis on ka nii ja kas ta peaks nii olema. Et laias laastus ja klassid juba kui selline ei ole muutunud.
et haridussüsteem on üsna stabiilne. Mis on üks asi, mida siin üldse puudub, inimeste vaheline suhe? See on täiesti ära kadunud. Et kui 100 aastat tagasi sellise klassitoa ees ikkagi istus veel koolmeister või koolipreili, siis infotehnoloogia on asendanud selle rolli täielikult. Ja mingis kohas on siin tõde olemas. Aga tagasi minnes selle oma ülikooli kogemuse juurde, et täiskasvanud inimesena selles ülikoolisüsteemis, näiliselt ma küll sain aru, et meile on vastu tuldud, et on olemas tsükliõppe võimalus, me saame käia tööl ja õhtuti ülikoolis, aga laias laastus ei olnud absoluutselt siis ülikool valmis rakendama või kasutama ära seda meie hoopis teistlaadset elukogemust. Et kui 20-aastane inimene ülikooli tuleb, siis tema üks ettekujutus siis nii õppimisest on ju see, et see on selline selgelt eesmärgistatud teadmiste kogumine, mis peaks garanteerima eduka elu. 41-aastasena ma tean, et targaks ei õpita koolis. Ja et sellest ei piisa, et ükskord õppida, et pidevalt tuleb ikkagi juurde õppida või ümber õppida. Et teadmised või informatsioon isenesest ei ole väärtus. Minu jaoks on oluline, millised valikuid ma teen. Aina rohkem ja rohkem. Et kõik ei jõua, kõik ei ole oluline. Et mis siis on minu jaoks oluline? Et kõik sellised küsimused, mis minul kui õppijale, mitte ainult minul, vaid ma ütlen, et ma kogesin enda kõrval väga palju ka seda minu kaasõppijate segadust ja nükkest kohmetust selles süsteemis, mis kuidagi üritas meid kuidagi trivialiseerida. Et 20-aastastega on see natuke lihtsam. Aga elu keskkohas olevat, kus meil oli palju eksistentsiaalsemad küsimused, siis nende jaoks ei olnud selles haridussüsteemis väga palju ruumi. Et mul oli suurepärane õppimiskogemus need 2 aastat. Et meil oli väga palju võimalust jagada oma elukäiku, teadustada oma elukogemust, õppida gruppides, saada lähedaseks oma õpingukaaslastega. Aga ma sain ka erakordselt hästi aru sellest, kui tähtsad on suhted täiskasvanud õppijaks õppimisprotsessis. Et õppimine on emotsionaalne, absoluutselt, igas vanuses inimese jaoks. Selleks, et ma mäletaks, on mul vaja, et see keskkond minu ümber oleks rikkalik. Et ta pakuks mulle kogemuse, aga täiskasvanu jaoks on tunnetel veelgi olulisem ja tähtsam koht. Sest mõnes mõttes, see kõlab natukene konteksti väliselt, aga minu jaoks on mõnes mõttes nagu leinatöö. Et selleks, et võtta vastu mingisugune uus vaade, pean ma ju loobuma millestki vanast. Ja see ei ole kerge. Mida kauem ma olen elanud, seda raskem on mul loobuda sellest vanast vaatest või arvamusest. Nii et siin on üks pilt siis jah sellisest klassikalisest auditooriumist. See nüüd ei ole utoopia pilt, et see on nüüd reaalsus. Et just see, millest me täiskasvanud õppijad täna ülikoolis puudust tundsime, oligi suhted või see suhe, see jagamisvõimalus. Ja seda laadi õppimine hästi palju seda ei pakkunud, ütleme niimoodi. Et üks kindel nagu probleem, ma arvan, hariduse juures on ka see, et ta on väga ainekeskne. Et mida rikkalikum on minu elukogemus, seda rohkem ma tahaksin probleemikesknet õppimist mind. Väga juvitan, et elust väljapool olevad, kogemusest väljapool olevad teadmised, kellegi tõde. Mul on vaja kuidagi ise aru saada sellest, et see on ka minu tõde ja minu osa. Ja siin on selle nüüd üks küsimuse, ma laenasin Mart Pordilt, kes on nagu hariduse ja arvutimängude suhet uurinud. Ja tõepoolest, kui õppimine on see, mis ta on, siis miks me imestame, enamik inimesi veedab suurem osa oma ajast arvutimängude keskkonnas, kus nad tegelikult ka õpivad. Aga siin on siis jah, meelgi see, et see ainepõhisus, ma leidsin väga dramaatilise pildi muidugi, see ei ole nüüd absoluutne tõde, aga ma arvan, et meil kõigil on olemas üks ka seda laadne kogemus õppimisest või õppimiskeskkonnast. Et täiskasvanuna ma ei suuda ennast kuidagi motiveerida seal olema, ja teiseks, miks ma peaksin olema, kui õppimise käivitab minu sisemine arengusoov, siis noh, see ei olegi minu kui õppija roll. Aga üks väga põnev ka fakt, mõned numbrid.
et tegelikult õppimisele kuluvast ajast inimesed enamasti, enamiku sellest ajast veedavad nad koolis, nad siis teadustavad, mida on õppinud. Aga seda nii-öelda tarkust, mida nad elus kasutavad, et selle kohta võib öelda, et koolis on omandatud sellest kõigest ainult 20%, et need nagu muutuvad, et elu ise on väga rikkalik õppikeskkond. Ja täiskasvanud õppija, kui ta siseneb siis haridussüsteemi, mõnes mõttes toob endaga selle elu kaasa. Ta lihtsalt ei mahu sinna väga hästi formaati. Et ma kuidagi kogesin ka seda selle oma õpingu jooksul, et me olime nagu natuke problemaatiline seltskond. Meil oli kuidagi liiga palju küsimusi alati kõikide asjade kohta. Nii, aga siin on üks rahvali seinamaal. Ma arvan, te kõik olete seda kunstiajaloo raamatus märganud. Ma võiksin öelda, et see on nüüd sümboolne pilt tõesti humanistlikust õppimisest või see on nii... Selles on olemas kõik need erinevad kihid, mis võiksid siis selle elukestva õppimise juures olla. Kõigepealt, no pilt peaks siis kujutama Ateena kooli. Mina, kui seda piltele vaadan, olen alati arvanud, et seal on Sokrates ja Platon keskes kohas õpetaja ja õpilane. Aga vähemalt Voldemar Vaga väidab, et ei ole, on Platon ja Aristoteles, aga no vahet ei ole. Tähtis oli see õpetaja ja õppija suhe, et nad on võrdsel tasandil, nad pigem liiguvad ühes suunas. Õpetaja ei anna midagi üle, see on dialoog küsimuste ja vastustega. Te näete, kui palju erinevas vanuses inimesi on nende ümber. Õppimine ei ole miski, mis lõpeb või muutub sündsusetuks mingiks vanusest. See oli üks põnev asi, mida ma ülikoolis kogesin, eriti kui siis olid enamasti muidugi naised muideks, mitte mehed. See on ka huvitav teema, et miks elukest õppimise keskmes eelkõige tegutsevad naised või aktiivselt siis silmapaistud. Et mingis vanuses tundub nagu häbiväärne, ma ikka veel õpin. Eriti kui ülikoolis. Ma võtan võib-olla lühemate kursuste puhul seda nii ei ole. Aga julgeda minna 60-aastaselt ülikooli ei ole meie ühiskonnast tegelikult iseenesest väga lihtne. See nõuab mingisugust eneseületamist, mingit eelarvamuste. Ühed on muidugi need, mis on minu sees, aga teisalt on ka see ühiskonna vaade. Et selleks ajaks ma peaksin on valmis olema. Ma peaksin juba nautima neid hüvesid, mida õppimine ja töö on mulle ellu nagu siis võimaldanud. Aga tegelikult ei ole sellel kõigel piire. Mul tuleb meelde üks saade, mida ma nägin, see on tõenäoliselt suurepärane dokfilmide sari Meie inimesed, ühest 60. Keskpaigas olevast mehest, kes oli lõpetanud oma eduka töömehe karjääri, asus pensionile ja tal oli olnud kogu elu unistus, tal oli olnud siis kutsekooli haridus, et ta tahaks õppida ülikoolis. Ja ta otsustas, et ta teeb ära, et tal oli selleks raha, aega, lapsed olid suured ja ta otsustas, et ta astub ülikooli ja õpib puhtalt ise enda jaoks ainult. Ja loomulikult tänapäeval tähendab see ju seda, et ta pidi alustama õhtukoolist ja gümnaasiumist, et teha ära riigieksamid. Ja kui kaamera jälgis seda, kuidas ta seal õhtuses gümnaasiumis koos endast kordades nooremate keskel liikus, siis see, mis mind kuidagi puudutas, oli mingisugune eksistentsiaalne üksindus või midagi sellist. Ta oli kuidagi nii teises kohas, et mitte keegi seal ei õppinud nii väga ise enda jaoks kui tema. Ja väga tore oli ka näha, kuidas täiesti teistlaande suhe tekkis tal õpetajatega. Et kui ülejäänud tema kaasõppijad olid keskendunud eelkõige sellele, et teha ära eksam ja minna siis oma eluga edasi, siis tema, see oligi tema elu, see oli see kõrg hetk, millest ta oli unistanud. Ja ta jõudis muidugi ülikooli. Või nüüdkene vahe jälle inimese erinevate eluperioodide vahel ja selles, kuidas me suhtume õppimisesse, on ju kindlasti ka see, et mida ma keskkoolis õpetades kogen kogu aeg, et on olemas kool, mis on küll oluline, sest hea haridus annab edu, aga ma hakkan elama, kui ma olen selle kooli ära lõpetanud. See mõte on väga vaja. Ma pean veel pingutama. Ma väga täpselt ei saa aru, miks mul seda vaja on, aga hea haridus on edualus. Siis kui me vaatame kas või need eakate ülikoolis käivad inimesi, kas või see 99-aastane Pärnu härrasmees, siis nende jooks ongi elu. Seal auditooriumis, see õppimine, see ongi puhtalt elu. Nemad tegelevad oma elu kõige baasilisemate küsimustega seal. Mitte lihtsalt ei omanda mingisugust väljapool elu ja kogemust olevat teadmist. Nii et tegelikult on elukestev õppija ja haridussüsteemile suur väljakutse. Kas ei võiks olla see haridussüsteem nagu Ateena kool? Ja
tegelikult ju mõjuks siin õppimine hästi ka väga noortele. Et mõnes mõttes see õppimise subjektiks saamine, nii-öelda siis oskus õppida, need tegelikult võiksid olla hariduse kesksed sellised siis nii-öelda eesmärgid. Võt nii, aga ma olen jõudnud sinna, kus ma nüüd hea meelega tutvustaks teile kolme autorit, kes on siis elukestva õppimise teooriasse andnud oma suure panuse. Et loomulikult on olemas ka mitmed teisi, aga keskne vaade antud hetkel siis elukestval õppimisel on ikkagi täiskasvanud inimese nii-öelda sügava sisemise muutuse nii-öelda siis teema, et see ei ole teadmiste omandamine. Aga kõigepealt siis Jürgen Habermas, Frankfurdi kriitilise koolkonna mõtleja, et kes siis jagab elusfääri laias laastus sotsiaalne ja mitte sotsiaalne. Ja samamoodi toob ta välja ka kaks erinevat õppimismoodust. Üks on siis selline tehniline õppimine, jällegi üks ei välista teist, mõlemad on olulised. Tähtis on, et oleks tasakaal. Tehniline õppimine, kus eelkõige on siis eesmärgiks õppida tõeväärtusega teadmisi, mille abil manipuleerida keskkonda. Et õppimise kõige tähtsam oskus ongi siis see tõeväärtuse selgitamine. Teadmine ja tõde peab olema katsetega abil tõestatav. Ja teine on siis see kommunikatiivne õppimine, õppimine, mille eesmärk kujuneb dialoogis, suhtluses ja kus eelkõige on oluline siis selle suhtluse ehedus, kavatsuste ausus, et mõlemad on kindlasti olulised. Mõnes mõttes võiks öelda, et kus, milline rõhk on praegu meie ühiskonnas õppimisel, et kas see tasakaal on piisavalt olemas. Siis teine mees on Paulo Freire, Brasiilia. No ütleme, et tema kohta võib öelda, et ta tegeles väga paljude teemadega ühiskonna parandamisel. Tema oli tõeline kirglik maailma muutja, hull brasiillane, nagu öeldakse tema kohta. Et tema asus kõigepealt siis ka praktikuna eelkõige koolitama slummides vaesed inimesi, õpetama neile kirjaoskust ja selle oma õpetamistöö käigus siis sai ta teadlikuks sellest, et mitte kunagi ei ole õppimine ainult kuidagi sellises vaakumis toimuv tegevus. Et seal on alati ühiskond, sotsiaalsed rollid, tema jaoks oli väga oluline rõhumise teema. Just nimelt, et õppimine peaks andma inimesele mitte siis ainult lugemisoskuse, vaid ka võimalus aru saada oma sotsiaalsest rollist ja oskused ja julgused ka muuta seda. Aga nükkene see oluline mõte, mida ta edastab, on siis nii-öelda vabastava õppimise idee. Ja see on kindlasti see rõhumise ja autoritaarsusega seotud, et kool peaks loobuma kindlasti oma ja õpetaja oma kontrollipositsioonist õppija üle. Et õppija et õpetaja on õppeprotsessis eelkõige ise ka õppija. Ja Paulo Freire toob ühe väga huvitava asja, ta kirjeldab just nimelt eelkõige oma enda kogemust õpetajana, õpetaja haavatavuse. Et kui ma loobun oma eksperdi, mis on mõnes mõttes nagu kaitsekilp, kui ma lähen klassi, et ma olen tark ekspert mingis küsimuses. Kui ma loobun sellest, olen inimene, kes oma ebatäiuslikkuses teab ka midagi ja võib-olla väga paljud ei tea, et kuidas see toetab tegelikult täiskasvanud õppijad. See haavatavus on täpselt samamoodi ka täiskasvanud õppija rollis, kes peab nentima, et vaatamata kõigele, mis on olnud, on siiski väga palju seda, mida ma ei tea. Ja kokkuvõttes siis nende kahe nii-öelda autori mõtteid on kohandanud Jack Mesirow, ameeriklane, 70-ndate siis kuskil lõpus, kasutab ta esimest korda sellist sõna nagu transformatiivne õppimine. Ja tegelikult võib öelda, et tõesti praegu elukestva õppimise on ikka keskne teooria või mida muidugi kohandatakse, on ka seal kõrval olevaid, aga see transformatiivne õppimine kahtlemata on üks selline keskne vaade, kuidas kirjeldada seda protsessi elukestvat õppimist. Ja ta kasutab jah, siis terminit tähendusperspektiiv, et ei ole olemas ainult teadmised, vaid nendel põhinevad arvamused, uskumused, väärtused. Ja kui muutub see inimese käigus, siis on toimunud tõeline õppimine. Ja
ta uurib siis nii-öelda haridusse ja tööturule tagasi pöörduvaid keskealisi naisi Ameerikas ja see transformatiivse õppimise teooria keskmes on siis mitmeastmeline transformatsiooni protsess, ja mis koosneb erinevatest astmetest. Ja kõige esimene aste, mis annab märku, et transformatsioon võiks toimuda minus, on just nimelt need emotsioonid, segadus, häbi, kõik muud need asjad. Et on võimalus, et ma lähen sealt edasi, julgen kriitiliselt peegeldada oma seniseid vaateid või mitte. Et mõnes mõttes mina, kes ma olen õppinud grupiteraapiat, eks öelda, et see on väga teraapiline see mudel. Sest teraapia on muutus ja transformatsiooni keskmes on ka inimese sügav sisemine muutus. Et siin on need mõned kolm olulist terminit, mida Mesirou välja toob. Ja vähemasti kriitiline enesereflektsioon on küll vältimatu komponent kõikides nendes elukest õppimise teooriates. Et see laias laastus ei ole mitte see, kuidas ma oma kogemust hindan, vaid tegelikult on see siis minu kriitiline hinnang sellele, kuidas ma nii-öelda siis kogemusele antud tähendust käsitlen või kuidas see saab aluseks minu järgmistele tegudele. Eks siis kunagi mul hea sõber koolita ütles, et tal oli auditooriumis küsinud üks noor inimene täiesti uskumatu küsimuse. Ma arvan, et see on nii tähtis küsimus, mida peaks aegalt endalt iga üks küsima. Kuidas te olete saanud selleks, kes te olete? See mõnes mõttes on see kriitiline enesereflektsioon. Kas me oleme valmis seda õppijate ees tegema? Ja rääkime eelkõige ebaõnnestumistest ka, sest tegelikult õppimise keskmes on ju ikkagi kriis ja ebaõnnestumine väga sageli. Ja siis seda oma tähendusperspektiiv, see, mis siis peaks muutuma. Need on teadmised, uskumused, väärtused, hinnangud, tunded. Ja need on absoluutselt aluseks sellele, kuidas ma maailma kogen ja näen. Kui ma ikkagi usun, et ma ei saa millegi hakkama, ei ole võimeline ära õppima midagi, siis väga tõenäoliselt see nii on. Ja ma tõepoolest ei õppigi seda ära. Minu ükskõik milline mõte inimesel on, tõene või väär, paratkamatult tema puhul on see ka kehtiv. Näiteks üks asi, mille peale seda, kui ma olin suutnud ära teha magistritöö, mis minu jaoks oli tohutu vaimne pingutus. Ma ei olnud tükka aega nii võimsalt pingutanud ja üle saanud ka mingitest hirmudest, et ma ei ole valmis seda tegema. Peale seda sain ma aru, et ma olen valmis jooksma maratoni. Et selline, ma ei ole küll veel jõudnud maratoni, aga pool maraton on minu jaoks väga lihtne. Ja ma poleks seda kunagi uskunud, et ma seda jooksen. Lihtsalt minu uskumine oli ainult selle jooksmise taga. Ja Mesirou siis jagab meie maailmavaate laias laastuks kolm aspekti on meie maailmavaate. Üks on see minu teadmised ja kuidas, milleks ma kasutan oma teadmisi, sest teadmine ise veel ei määra minu käitumist. Siin on see, kas ma kasutan, kuidas ma kasutan, see on seotud väga palju juba selle minu sisemise süsteemiga. Siis maailmavaade mõjutab ka seda, kuidas ma suhtlen ja olen osaline erinevates sotsiaalsetes, kultuurilistes keskkondades. Ja muidugi minu psühholoogiline olemus, minu minapilt iseloom. Nii et lõpetuseks selle elukestva õppimise teema juurde peaks olema neli eesmärki laias laastus. Ja ma võiksin öelda, miks need võiks olla gümnaasiumis, põhikoolis, algkoolis. Eelkõige on oluline saavutada juurdepääs informatsioonile, et maailm on täis informatsiooni. Kool ei pea kõike seda vahendama, aga ta peab andma inimesel oskuse otsida vastuseid seal, kus neid on võimalik leida. Ja maailmas orienteerumise asi samamoodi. Andama ideedele hääl, saavutada kindlus, et ma olen ka nähtud ja kuuldud, et kui mul on mõte, kui mul on teadmine, siis ma ka saan seda kasutada. Ma arvan, et siit algaste ongi see sama lastega rääkimine. Ma väga palju kogen gümnaasiumi puhul seda, kuidas see on see tulemus, et väga vähe räägitakse lastega. See on ju paraku tõsiasi tänapäeva ühiskonnas. Et enam ei osatagi rääkida või oma mälestust kirjeldada. Et anda nagu siis sõnades edasi seda. Ja see on väga seotud identiteediga, mis ju siis nii-öelda gümnaasiumi vanusesse lehitamine on väga oluline elueesmärk.
teha otsuseid, käituda iseseisvalt, see on see autonoomne inimene, et ma suudan kriitiliselt kõigepealt käsitleda oma uskumusi, aga ka kõiki neid teadmisi või infot, mis minu ümber on. Ja mis siin salata, kõige tähtsam on oskus õppida. Et oskus õppida on see, mis garanteerib mulle elu sa elu. Ma ei tea, kas see on ka edukas elu ja õnnelik elu, aga ta on areng kuni surmani. Nii, natukene on aega. Et rääkida selle elukestva õppimise ühe kohana siis ka muuseumi keskkonnast. Et kuidas siis muuseumi keskkond toetab elukestvat õppimist? Et tegelikult väga palju me räägime muuseumi hariduse juures muuseumi pedagoogist või ükskõik, milline ametinimetus tal on. Tegelikult me unustame ära, et ekspositsioon ongi õpikeskkond. Isegi kui inimene kohta muuseumi pedagoogi, siis on tal olnud hariv kogemus ja milline see on olnud, milline on see reaalne õppimiskogemus ekspositsioonis. Et muuseumi teoreetikud, eriti just, kes on muuseumi haridust uurinud, on siis välja toonud selle, et väga sageli tegelikult muuseumi ekspositsioon, on need kaks väga nüüd utreeritud jälle, väga puhtad, selged, sümboolsed pilti, et muuseumi näitus sageli on ikkagi passiivse õppimise vorm. Et see on nagu loeng. Põhimõtteliselt tekst on lektori monoloog, pildid, esemed on illustreeriv materjal, samapoodi passiivselt, nagu ma istun auditooriumis ja kuulan, mõni asi võib mul panna lambikise põlema, teised lihtsalt lähevad mööda külgi maha, siis samasugune on ka see muuseumi ekspositsioonist läbi kulgemine. Et ma midagi võtan, midagi ei võta, aga see on igal juhul passiivne õppimine. Et siin võib jälle selle Paulo Freire juurde minna. Et kui palju me muuseumis oleme valmis ka loobuma sellest vaatenurgast, et ega me ei tea tõde. No räägime ajaloost. Et on olemas mitmed erinevad vaated minevikule. Eriti praegu on väga huvitav diskussioon ühiskonnas. Et kui palju me toome seda avatud arutelu ka ekspositsiooni, et ei ole olemas. Antud hetkel enamik täiskasvanuid on veendunud, et muuseum on tõde, nii oli. Kui muuseumis on nii näidatud, siis minevikus nii oli. Et no, see oli ikkagi rekonstruktsioon ainult. Et kui palju me oleme valmis looma jah, sellist avatud arutelu keskkonda, tooma erinevaid vaatenurki ja anma siis külastajale võimalus ise valida. Vasta siis täiskasvanud inimene teeb oma valiku, millise vaate poolt tema on. Et see on nagu see aktiveerimise üks aasta, kas me anname teada erinevatest perspektiividest. Minu jaoks on alati olnud ka see, et kas me anname teada ka seda, et see ekspositsioon ei ole ju nükene nagu mingi loodusnähtus, mis on kujunenud, vaid ta on kellegi loodud, et kes on need inimesed, kes ta lõid, mis väärtused või eesmärgid neil olid seda tehes. Et see kuidagi see, nende inimeste kohal olek oleks ka seal ekspositsioonis olemas. Et see ainus inimene ei oleks saalivalvur, vaid et kuraator oleks ka kuidagi rohkem nähtav. Et see umbisikuline kõneviis minevikust rääkides näiteks. Et võiks olla, et kes arvab nii? See on väga huvitav. See aktiveerib mind. See tekitab mingisuguse dialoogi ja just nimelt selline dialoog väljapoolt annab võimaluse ka tekitada minu sees arutelu ja dialoogi. Et tõepoolest, miks ma nii olen arvanud. Aga nüüd igavuse juurde. Igavuse, ma ei tea, kui paljud teist on lugenud seda raamatut, mis ei ole väga ammu küll ilmunud. Norra filosoof Lars Svensson on siis ikkene väga hästi, ütleme, et on väga hästi loetav essee igavusest. Ja minu meelest ta seletab midagi väga olulist praeguses inimühiskonnas, just nimelt see sama igavuse fenomen. Mõnes mõttes võib öelda ka, et igavus ei ole väga teab mis ajalooline nähtus. Ta on üsna kaasaegne, tõenäoliselt vanematel aegadel on aadelkond ja vaimulikud piinelnud igavuses, tapvas eksistentsiaalses igavuses, aga tänapäeval on see osa iga inimese elus peaaegu. Kui me vaatame enda ümber, millega inimesed tegelevad, siis enamasti tegeletakse ajaviitmisega. Ehk siis millegi ka eemale peletada seda tapvat igavust. Ja Lars Svensson toob välja kahte sort igavused. Üks on selline situatsiooniga seotud igavus, mis on kui tunne, lühiajaline, ma muudan olukorda, mul ei ole enam igav. Ja siis on olemas see sügav olemuslik eksistentsiaalne igavus, mis kestab pikalt, mis võib mind saata väga pikalt elus. Ja igavus on väga tähtis asi. Igavus on selge märk, et minu elus ei ole tähendust. Igavuse seletus ongi, see on tähenduse puudus. Ja
üks võimalus on asuda oma elus otsima tähendust või ümber seda sõnastama. Teine võimalus on viita aega, lihtsalt lükata edasi seda. Ja ühelt poolt ta toobki välja, et ka meie see nii-öelda ühiskond, võtame massimeedia, tegeleb aina rohkem selle sama aja viitmisega. Tohutu huvitava informatsiooni pealetung, mille eesmärk ei ole meile mitte midagi õpetada, milles ei ole mingit tarkust. Aga ta tõmbab hetkeks meie tähelepanu, kõik võimalik selline veidruste ja kummalisuste janu, jällegi massimeedia ju kasutab seda puhtalt ära, kuulsuste, eraelu vastu huvi tundmine ja nii edasi ja nii edasi. Selle üks mõte on see, et minu enda elus on ära kadunud sügav tähendus, ma otsin seda väljapoolt. Ja aina enam ja enam meie hinnangutes mingitele kogemustele on siis esikohal see, et ta peab olema huvitav. Selmet, et küsida, kas ta on väärtuslik mulle. Aga huvitava, nägelda, siis säilivusaeg on väga lühikene. Et mul on vaja kogu otsida uusi stiimuleid. Ja me elame maailmas, kus me teame väga paljudest asjadest, millest me tegelikult mitte midagi ei tea. See on see informatsioon. Et see on kellegi teise tõlgendus, tegelikult mul aina vähem ja vähem on tõelist kogemust elust. Mõnes mõttes on see ka ühiskonna surve, et ma pean olema kursis asjadega, millest ma tegelikult ei tea midagi. Mul ei ole sellest kogemust, tähenduslikku kogemust. Leidsin internetist. Vahel, kui mul on mingisugune termin, mille kohta ma tahan teada, mida selle kohta või mis vaatenurgade perspektiiv selle fenomeni suhtes on, siis ma teen Google otsingus, panen pildi otsingu ja vaatan kõiki neid sadu ja sadu pilte ja see annab väga hea ülevaate. Ja kui te toksite sisse sõna igavus, siis mis pildid sealt tulevad? Sealt ei tule ühtegi pilti igavlevast inimesest, võiks arvata, et on, ei ole. Sealt tulevad kosmeetika, toit, sport, massimeedia, kõik täpselt see ajaviide, mis meie ümber on, tuleb igavuse teemalt välja. Et mida igavam meil on, seda rohkem me vajame seda pealiskaudset ajaviidet. Aga igavus võib olla märk, et alustada näiteks õppimist. Ja nüüd on küll mul küsimus, et muuseumi keskkonda või seda õppimiskeskkonda luues, et mis on see meie eesmärk, kas me teadustame? Ega siis ma mõtlen, et asi ei ole sellest, kas kasutada infotehnoloogiat mitte, vaid milleks me seda kasutame. Ja kas tegelikult, ma arvan, et me kõige rohkem kardame seda, et me oleme igavad. Et see on mingi kuvand ka, mis muuseumiga kaasneb ja seda me mingil juhul ei taha. Aga kas me selleks, et mitte olla igavad, aitame aega veeta, toome tohutud huvitavat informatsiooni, veidruseid, põnevust, füüsilist stimulatsiooni või me pakume mingisugust sügavamat kogemust? Kuidas seda siis luua muuseumi keskkonnas? Minul ei ole vastuseid, mul on selles mõttes praegu küsimus. Et peale seda igavuse filosoofia lugemist küsisin ma seda endalt esimest korda. Et kui ma tahan luua inimesele muuseumi keskkonnas elamust, kuigi ma üldse ei kujuta ette, et minul oleks võimalik luua kellegil elamust. See on nii subjektne asi, mis toimub või ei toimu. Et väga lihtne on lihtsalt pakkuda talle mingisugune põnev ajaviide või viia ta mingise olulise küsimuse juurde elu enda kohta. Nii et ma arvan, et seda tasub uurida. Ja viimane mõte on siis küsimus inimkesksusest muuseumis. Et ma kirjutasin ajakirja muuseum artikli ja kuidagi tõin seal välja, et Eesti muuseum ei ole väga küll külastaja keskne. Ja siis me vaidlesime mõnda aega ajakirja toimetaja, kes ütles, et see on küll nüüd lahtisest uksest sisse tulek. Et Eesti muuseum on ammu juba mitukümmend aastat aga külastaja keskne. Ja mõtlesin, et aga tegelikult, mina arvan, et ei ole. Aga mis see tegelikult siis on, see inimkesksus? Ma tooksin pigem külastaja asemel selle inimese. Et ka muuseumi töötaja on ju see inimene seal muuseumi keskkonnas. Ja üks selline mõte oli selle, et kui me nüüd vaatame muuseumi ekspositsiooni, siin on nüüd üks selline valitud näide, siis mulle nagu tundub, et need muuseumi ekspositsioonid, nad on sellised täiuslikud, valmis, oma arroganssuses, ilus, oma võimsuses. Neil on tegelikult üks kõik, kas inimene on siin või ei ole. Tegelikult see tühi keskkond on palju võimsam elamus kui see, et seal on sada inimest, kes trügivad, igistavad, karjuvad, loobivad prahti, varastavad, käpivad. Et selles mõttes, et ta on nagu jumalanna. Te võite tulla,
te võite mingi imetleda, aga ma ei anna ennast kätte. Mul tuleb meelde, et igasugused filmid, mis on tohutult populaarsed, näiteks Öömuuseumis. Miks inimestel on mingi ettekujutus, et see niisugune külm jumal Anna järsku öösel ärkab ellu. Ta toimub pöörane orgia, sest midagi seal on, aga ma ei saa nagu kätte seda. Miks on kõik muuseumi öised üritused tohutu populaarsed? Avavaid uksed õhtul ja inimesed lükkavad maja ümber. Inimestel on mingi usk, et no, siin peab mingi elu olema. Aga ma ei saa kätte. Et ma ei tea, kas te ka tunnete nii. Vahel on väga kasulik olla ka muuseumi külaste ja aru saada, et ma olen ainult jalus tegelikult. Ja teine küsimus, mida on mind väga inspireerinud ka küsima siis selline museoloog nagu Nina Simon, kes on tegeleb kaasava muuseumi ideega. Ja kelle suur kirg on just nimelt see, et kuidas luua selline muuseumi keskkond, mis ilma inimese kohalolekuta, no ei toimi. Ei toimi, tähendused ei teki. Kas seda on üldse võimalik teha? Kas see tähendab lihtsalt seda, et muuseum muutub ühed suureks, vabandage väljendust, peldikuseinaks, kuhu lihtsalt iga üks kirjutab, mis sülg suhu toob? Et ma arvan, et see on üks selline arengu küsimus. Kuidas siis teha inimene tõesti ka mitte ainult lihtsalt tänulikuks muuseumi keskkonnas, et ma sain osa sellest rikkusest, mis teil siin on, vaid et ta tõesti paneb ka käed külge, mõistuse külge. Ja muuseumi kogemuses saab tema elu kogemus. Ma ei tea, väga lahe oleks sellist muuseumit teha, ausalt öeldes. Ja ma arvan, et selle tegemise protsess peaks olema kardinaalselt teissugune, kui ta on tänapäeval. Sinne peaks olema ka tõesti kaasatud ka kogukond ja väga erinevate eruvaldkondade inimesed. Ja lõpetuseks. Millega veel võiks lõpetada, kui Oscar Wilde sellise elegantse mõtteavaldusega, mis näiliselt nagu muudab tühiseks kõik kogu eelneva pingutuse. Et haridus on tõesti suurepärane asi, aga jah, kõik, mis on tõeliselt väärt teadmist, seda ei ole võimalik õpetada. Aga seda on võimalik õppida muidugi. See on üks kindel tõsi asi. Vot nii, aga aitäh teile kuulumast. Ma ikkagi veel mahutaks siia ühe või kaks küsimust, kui kellelgi on. Ma arvan, et muuseumi eesmärk oleks olla peegliks. Inimene tuleb muuseumisse, võtab selle peegli ja siis sõltub juba sellest, kas tekib dialoog nagu Alice imedemaal, ta läheb sinna peeglisse ja sattub sinna või ta näeb seda asja kõverpeeglis, aga nagu me teame, ideaali pole olemas, aga püüd selle pole olemas ja küsimused ongi selleks, et neile leida vastuseid. Ma tänan selle ettekande eest. See on ka minu unistus olnud, et muuseum on nagu peegel. Aitäh, Triin, et taaskordse võimaluse eest mõelda sinuga kaasa. Kaasteelised, nagu me oleme. Ja mingil määral ma juba sain vastuseid, aga ma tahan ikkagi väga täpsustada või küsida üle. Et see on tegelikult väga isiklik küsimus, aga igas isiklikus küsimuses on üldistus või üldistuses isiklik küsimus. Et sa puudutasid juba ettekande alguses seda teemat ja ma küsin täpselt, et mis on see vaatenurk praegu sinu jaoks muuseumis, see uus vaatenurk? Või see vaatenurk, mis sul on praegu, selles 20-aastases kulgemises. Mis sa praegu on? Ma arvan, et aja jooksul ju ambitsioon kasvab. Et minu nagu siis väga suur eesmärk oleks tõesti see, et muuseum vastab väga tähtsatele eksistentsiaalsetele küsimustele. Et tõesti, kui ma tulen lihtsalt inimesena, noh, ootame 41-aastase naisena muuseumisse, siis ma saan midagi oma elu selle koha ja rolli kohta, mingisuguse kõrvalt vaate või mingi perspektiivi või mida iganes. Aga ma tulen ka ühiskonna liikmena, siis ma saan mingisuguse
või vastupidi, et mul tekib küsimusi selle ühiskonna, ma näen mingid uusi tahke, võimalusi, mida iganes. Et väga erinevates rollides me leiaksime tähendust. Aga see oleks selline sügav eksistentsiaalne tähendus. Ja... Ma ei tea, kas see oli nagu aru saada. Ei, just seda täpsustada. Ja tegelikult ma mõtlesin ka, et mul hästi meeldis, või mitte meeldis, see on nagu hinnang jälle, et osaga... Et see sama mõte, see elukestvus ja täpselt see ka, et kui me õppides ka täpselt see sama, et no kus läheb piir, andragoogika, pedagoogika, et noh, täpselt see on nagu üks lahterdus. Mm-hmm. Ja ma just mõtlesin nüüd selle laste uurimise ettekande peale, et mälestused on seatud sõnastamisega, on seatud, eks ole, meie keelearenguga, eks ole, ka nimepanek on tegelikult ju sõnastamine, võimu näitamine ühtepidi, aga inimese nimetamine. Ja ma just mõtlesin täpselt see sama elukestvuse peale, et me ei saa teada, kas laps mäletab mingit tegevust, kui ta ei oska seda kirjeldada, kui keegi pole talle öelnud neid sõnu, et ta on neid, noh, õppinud neid sõnu. Eks ole, see kõik ongi ka, et selline hästi tihedalt, noh, täpselt need sünapsid, eks ole, mis oli esinejatega, aga et hästi selline tihe protsess, et kus ongi nagu väga raske, noh, ütleme ka nagu... väga teaduslikult neid asju lahterdada. Ja minu ajast tõesti ka, et ilmselt ka meie selline ühine kirg on tõesti see muusiumi võimalus või see võimaluste rohkus. Aga see sõltubki ka jälle meie enda võimalustest ja meie ressurssidest ja meie küsimustest. Ja see inimkesksus. Mm-hmm. Et vahel mulle tundub ka, et meie nagu, noh, just ajaloomuusiumis, et on mingisugune ajalooline tõde või mingisugune suur teadus, mida me teenime. Et tegelikult, et... Tegelikult on see inimeselt inimesele, see protsess. Et kuidagi seda ma tahaks, et seda oleks rohkem muuseumis. Just, et ütleme see inimeste vaheline suhe ja tegelikult see tähendus. Ja, mul tuleb meelde tuleviku õppimise seminaaril oli siis väga huvitavad ettekanded, kuidas võiks õppimine muutuda ja olla. Seal oli ka siis ühe õpilase ettekanne, tema kogemus koolis õppimisest, gümnaasium õpilane oli ta. Ja tema, mul oleks kõige rohkem südames üks tema väide, et nemad tunnevad koolis seda, et nemad on, et kool ei ole, või siis mitte kool ei ole nende jaoks, vaid kool on nagu ainekava jaoks. Et nemad on selleks, et täita ainekava. Et see on muutunud suuremaks ja tähtsamaks teemaks. Et see oli nende tunne, aga küsimus ongi selles, et selle üle tasub mõelda. Et see oleks inimkestne või jälle. Aitäh. Aitäh, Triin.